Dışım mis gibi babam kokuyor. Ben her özlediğimde koklarım. Al sen de kokla. Sakın üzülme, tamam mı? Abiler üzülmez. Bak bana. Ama niye ağlıyorsun? Ağlamıyorum Gündüz. Ağlama ana. Korkmayasın. Ben kardeşimi de seni de korurum. Bilirim Gündüz. Sen kardeşini de beni de korursun. Sen koskoca artbaşısın. Hem babam sefere giderken sizi bana emanet etmişti. Doğru dersin Gündüz. Sana emanet ettiğimiz. Atları burada dinlendirelim Ertuğrul Bey. Geceyi köyde geçiririz. Tanıdıklarım var. Rahat ederiz. Oo. Ertuğrul Bey. Anteus sana bayağı iyi bakmış. Seni bu kadar kanlı canlı görmeyi beklemiyordum doğrusu. Yolumuz uzun demiştin Ertuğrul Bey. Bak gördüğün gibi bu kadar da uzun değilmiş. Kervanlar basıldıkça tüccarlar kaçıyor. Kayılar eşkıyalarla baş edemiyorlar. Ne yapacağını bilemez haldeler. Ne benim halkım ne de Türkler artık pazarda aradığını bulamıyor. Ben sözümü tuttum Tekfur Ares. Şimdi sıra sendedir. İran'dan yola çıkan büyük kervan yakında burada olur. Musul'dan, Halep'ten, hatta Çin'den güzergahı buradan geçen bütün kervanlar emrimle
olacaksan Emir Saadettin, o zaman pazarın başında kendi adamımı görmek isterim. Altınımı toprağa değil pazara gömmek isterim. Nikahdayken mahir tüccarlardan birini pazarın başına getireceğim. Tek şartım budur. Nasıl doğudan gelen tüccarlar senin avucunun içindeyse, Rum ve Frank tüccarlar da benim avucumun içinde Emir Saadettin. Ortaklıksa ortaklık. Sinfono. Sinfonales. Emir Saadettin, seni en nadide gözlemle tanıştırayım. Hoş geldiniz efendim. Onur duydum. Güzel şeylere sahip olmayı biliyorsun. Hoşuma gider. Bu kadar ziyafet yeter. Senin güzelliklerinle baş başa bırakayım. Vakit kaybetmeden dündara git onu sıkıştır. Ateş yanmışken körüklemek lazım. Şimdi seni bulup iyileştiren, ölümden kurtaran yeni sahibin Simco'ya teslim ol. Artık canın da, kanın da benim. Sizin gibi çakallara köle olacağıma, kanımı da canımı da ver. Ya, madem öyle istiyorsun, yakalayın onu. Gözlerinizdeki pırıltı kurduğunuz yeni düzeni uçtular Emir Hazretleri. Yıktığı düzeni yeniden tesis. Büyük devlet adamlarının boynunun borcudur gördüm. Bunu bir kez daha ispat ettiniz Emir Hazretleri. Üstelik bunun bütün yükünü de en büyük düşmanınız Ares'e yüklediniz. İmdi'den paralı askerleri Dündar Bey'in başına bela oldu bile. En büyük düşmanım Ertuğrul'du. İktidarımı onun küllerinin üstünden kuracağım. Peki ya Ares Emir Hazretleri? Oyuna getirildiğini er ya da geç anlayacaktır. Sultanımızın zaferinden sonra sıra Karacahisar'a gelecek. Merak etmeyiz. Ares'i de Ertuğrul'u gömdüğüm bu topraklara gömeceğim.
kalacak olan odur Göktuğ. Devletimizin önünde her daim eğilir Mehmet Hazretleri. Bugün benim en büyük zafer günüm var ya. Bugünü asla unutmamak için sana bu gerdanlığı aldım. Benim en büyük hediyem sizin zaferleriniz. Tekfur Ares. Ne var, ne istiyorsun? Efendim, Mihalis geldi. Çağır gelsin. Sen odamıza git, beni bekle. Ben yanına geleceğim. Beni emretmişsiniz Tekfur Ares. Daha büyük baskınlar istiyorum Mihalis. Alanların sayısını arttır. Altını düşünme. Ben hepsini halledeceğim. Yeter ki saldığın dehşet Türklerin nefesini kessin. Anladın mı? Nasıl isterseniz Tekfur Ares. Lukas. Sınırdaki adamlarımızın sayısını 2 misline çıkar. Her yere yayılsınlar. Ne kadar başıboş Türk varsa kılıçtan geçirsinler. Obalarından başlarını çıkarmaya korkmalarını istiyorum, anladın mı? Emredersiniz Tekfur Ares. Türklerin belini kırmamıza az kaldı Lukas. Kesinlikle hata istemiyorum. Ha. Dündar Bey'e de haber gönder. Hanlı Pazar'da onu görmeye gideceğim. Anlaşıldı efendim. Artık Ares'in keyfini kaçırmanın vakti geldi. Kaledeki güvercin de harekete geçsin. Böylece Ares hem Ertuğrul'un yaşadığını öğrenecek hem de kendi kalesinde bile güvende olmadığını görecek. Ya Ares, Ertuğrul için istediğimiz altınları vermezse? O zaman Sultan Alaaddin, Uç Bey'in Ares tarafından tuzağa düşürüldüğünü öğrenir. Biz değil, Ares korkacak. Hadi geç şimdi mağarada bekle. Vay Ertuğrul Bey vay. Şu haline bir. Sana karşı ne kadar şefkatli olduğumu hala anlamadım. Neden adamlarıma karşı koydun? Sakın teslim olduğumu sanmayasın Singo. Elimi kolumu bağlasanız da seni dişlerimle parçalarım. O vakit ben de senin dişlerini sökerim.
Zeki adamsın. Senin bir küre mahkum olamayacak kadar kıymetli olduğunu ben çok iyi biliyorum. Seni şu sefil köpekler gibi köle pazarına satmaya hiç niyetim yok. Senin sahibin belli. Bana tuzak kuranlar. Onların kim olduğunu bilirsin. Niyetin de beni ona satmak ha. Kurt gibi adamsın Ertuğrul Bey. Kurt gibi. Ama merak etme. Seni ona sattığım zaman her şeyi öğreneceksin. Hadi kalkın gidiyoruz. Hadi. Haydi! Haydi kalkın gidiyoruz hadi! Haydi! Haydi! Çabuk! Kolay gelsin. Sağ ol beyim. İşleriniz nasıl gider Tüccar Efendi? Nasıl olsun beyim? Eşkıyalar kervanları vurmaya başladığından beri işler kesat. Bu böyle ne kadar daha sürecek bey? Emniyet ne zaman temin edilecek? Merak etmeyesiniz. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Pazar tez vakitte yeniden eski düzenine kavuşacaktır inşallah. Hayırlı işler. Sağ ol beyim. Benim sen hiç canı sıkmayız. Tüccar milleti az buçuk keselere daraldı mı dünya başlarına yığılır sayar. Evelallah her şey düzelecektir. Öyle dersin Artur Bey. Haksız da sayılmazlar. Eşkıyaların önüne geçemez olduk. Her geçen gün işimiz daha çok sarmışsınlardı. Dündar Bey'im doğrudur. Bu eşkıya meselesi pazarın gelirini çok sarstı. Herkesin kazancı azaldı. Tüccar da, müşteri de huzursuz. Ne yapacağız bilmem. Her kışın bir baharı vardır. Bize düşen sükuneti muhafaza etmektir. Rum tüccarlar da pazardan kaçmaya başlamıştır. Ele geçen kazanç ne kadar? Rızkı veren tüccarlar değildir Ali. Rızkı veren Allah'tır. Allah bir kapıyı kapatırsa bir diğerini açacaktır. Bize düşen de mesuliyetimizi yerine getirmektir. Dündar Bey'im. Teknur'a sahalar göndermiş. Münasipseniz bana gelip sizinle görüşmek ister. Münasiptir. Buyursun gelsin. Hayırdır inşallah. Göreceğiz Artur Bey. Göreceğiz. Yaranız ne kadar derin. Bunu yapan düşmanlarınız çok kuvvetli olmalı. Ama siz onlardan daha kuvvetlisiniz. O yara senin elindeydiğinden beri iyileşmeye başladım var ya. O eller biraz senin elleri olmalı. Beni utandırıyorsunuz. Beni kölelikten kurtarıp cennet bahçesine aldınız. Asıl siz bir aziz olmalısınız. Şimdilik değil. Ama o büyük düşmanımızın kafasına ezdim ya. İşte Türkleri Anadolu'dan kovan büyük şövalye Azizi. O ben olacağım. Demek bir Türktü. Sizi bu kadar hırslandıran şu kuvvetli düşmanı merak ettim doğrusu. Kim bilir ölümü sizin elinizden ne kadar acı verici oldu. Ben asla yok ettiklerime dönüp bakmadım var ya.
asla anladım. Ben geleceğe bakıyorum. Türkleri topraklarımızdan kovan büyük şövalye Ares'in hayalini kuruyorum. Artık sen de o hayalin bir parçasısın. Geleceğe bak Arya. Nasıl isterseniz. Şimdi benim gitmem gerek. Ama döndüğümde ikimiz de o hayale çok daha yakın olacağız. Haydi! Haydi! Yürüyün ahmaklar yürüyün! Sizi işe yaramaz herifler size! Acele edin! Çabuk! Çocuğun anahtarlarla. Senin için kurt gibi adamsın. Haklıymış. Çocuk. Hem de gözlerinden belli. Adam Vito. Sefil bir hırsızdı. Temiz efendim. Hüdakarım. Tanrı beni cezalandırırken sen şimdi karşıma. Hadi çevik köpekler! Ne bekliyorsunuz? Hadi! Sallamayın! Hepimiz şu köle tüccarından kurtulmaya çalışırız Türk. Senin de köle olmayı kabul etmeyecek kadar yiğit olduğunu hepimiz gördük. Eğer kaçacaksan yalnız değilsin. Hepimiz ölümümüzü aldık. Madem ki hırsızdın, maharetini son bir kez göster. O anahtarları al. O anahtarları alıp seni de, bizi de zincirlerle kurtaracağım. Ama canımızla, kanımızla sana emanet olacak değiliz. Aa bak sefil hırsız! Ben sana ne dedim? O adamla konuşulmayacak demedim mi? Seni aldığım günden beri aklım başına gelmedi. Avro! Al şu adamı! Yolun sonuna kadar kırbaçlar aklı başına gelsin. Aşağılık köpek! Ha! Yarabbi, beni zalimleri ezecek güçten kuvvetten mahrum etme. Avımı akşam soframda isterim. Bademli pilav ve kuş üzümüyle hazır etsin.
Emredersiniz Emre Hazretleri. Emir Hazretleri, Bahadır Bey gelmiş. Çavdar Obası'na gidermiş. Hala. Yeni Aslan Hatun'la hasret gidersin. Ata otağına kurulsun. Onunla yapacağımız çok mühim işler vardır. Bahadır Bey'in gelişiyle Anadolu ahvali de tam istediğiniz gibi değişecektir efendim. İpler gayrı bizim elimizde Göktuğ. Dündar bugün yarın yardım istemek için ocağımıza düşer. İşte o vakit kayıların ipi çekilecek. Aslan da görsün bakalım. El mi yaman, bey mi yaman? Aslan Hatun. Maşallah saçlarınız ipek gibi. Tarak kendiliğinden akar. Sağ olasın Esma Hatun. Turgut Alp'le birbirinize ne kadar da yakışırsınız. Sahi, izdivacınız ne vakit olacak? Hele seferden sağ salim dönsünler de. Ondan sonra münasip bir vakitte izdivacımızı da yaparız. İnşallah. Allah tez vakitte sağ salim dönmeyi nasip etsin. Amin. Bu gözler ne için vurur böyle? Destur var mıdır Aslan Hatun? Yoktur kaça. Söyle. Bahadır Bey oğlu Sancar Bey'le obaya doğru yaklaşmaktadır. Hayır olsun Aslan Hatun. Hayır değildir. Bahadır'ın vardığı yere ancak şer yapılır. Allah sonumuzu hayretsin. Cenk fırtına estiren, 7 bölük düşmana kan kusturan, 40 yerle biçen kara pusatlı, gel aya caygırlı, aslan canlı Bahadır Bey. Sefalar getirdi, zafer getirdi, şeref getirdi. Zaferin heybetinden taşan beyim hoş geldin. Zafer evvela Allah'ındır. İnşallah bir daha ayrılık yaşamayız. İnşallah beyim. Şükür ki yıllar sonra Obama hem de Cenk zaferiyle dönmek nasip oldu. Nice yıldır zafer şerefine hasret kaldığınızı bilirim. Buraya zaferimi tüm çavdarlarla paylaşmaya ve yeni zaferler kazanmaya geldim. Düşman kelleleri obanın girişine asılsın. Asılsın ki gelen geçen herkes çavdarların Cenk zaferiyle şereflendiğini görsün. Buyurun Selim
Köprümüzün harcı cenk yerinde can alıp şan yüceltmektir. Aslan postuna kundaklanmışım. Kartal yuvalarını bozarak büyümüşüm. Bahadırlığımız anadan doğmadır. Karaca Hatun'u tanırsın. Benim hatunum olmuştur. Allah mesut etsin. Allah razı olsun. Duydum ki kardeşim rahmetli Candar Bey'in emanetine sahip çıkmak sana vazife olmuş. Öyle oldu. Evelallah emanete ve hakkın sahip çıkarım. Otağıma buyurun hele. Yoldan geldiniz. Soluklanın. Kırca, hatunlara söyle şerbet getirsinler. Misafirlerimiz uzun yoldan geldi. Yorgundurlar. Buyurun. Ziyaretinizin sebebi nedir Tekfur Ares? Pazarın durumudur Dündar Bey. Çevredeki yağmacı eşkıyalardan koruyamıyorsunuz. Alplerimiz her yere dağılmış vaziyette. Eşkıyalar tez vakitte yok edilip pazar gene eski haline dönecektir inşallah. Sanırım hepimiz bunun mümkün olmadığını biliyoruz Dündar Bey. Bu durum Rum tüccarları da zarara uğratıyor. Biliyorsunuz ben onların can ve mal güvenliğinden sorumluyum. Elinin altındaki nedir Tekfur Ares? Eğer düzeni sağlayamayacaksınız, belki de en iyi fikir pazarı düzeni sağlayabilecek birine satmanız. Aksi takdirde ben Rum tüccarları pazardan çekeceğim. Onca emeğimiz, alın terimiz varken pazarı satmak öyle kolay iş midir sanırsın Tekfur Ares? O halde pazar da bize Ertuğrul Bey'imizin emanetidir. Kanla alınmıştır. Ancak kanla verilir. Ertuğrul Bey burada huzuru sağlayacağına söz vermişti. Siz onun sözünü yerine getiremiyorsunuz. Yakında Müslümanlar bile bu pazara gelemeyecek. Sizin de tüccarların da zararı kat ve kat artacak. Pazarı satarak hem kendinizi hem tüccarları büyük bir külfetten kurtarabilirsiniz. Eğer uygun görürseniz ve satmak isterseniz bedelini ödeyip ben almak isterim. Bizim hiç kimseye satacak pazarımız yoktur. Tavsiyeler için sağ olsun Tekfur Ares. O zaman sizden haber bekleyeceğim Dündar Bey.
burada. Ertuğrul Bey, sana uslu durmanı söylememiş miydim? Namerdin karşısında bir yiğidin uslandığı nerede görülmüş? Allah rızası için uslu durmam. Anlaşıldı, anlaşıldı. Sana da bir ceza vereyim de aklın başına gelsin. Bana bakın, ileride ıssız bir yer var. Orada dinleneceğiz. Geceyi de orada geçireceğiz. Senin cezanı da orada vereceğim Ertuğrul Bey. Esma Hatun. Buyurun Aslan Hatun. Misafirlerimizin kalacağı çadırları hazır edin. Hizmette kusur olmasın. Aslıhan Hatun. Ben buraya misafir olmaya gelmedim. Töremizde elden gelene misafir denir. Kandan gelene akça otağı münasiptir. Başımızın üstünde yeriniz vardır Karaca Hatun. Obam obanız, otağım sizin de otağınızdır. Aslıhan, yeğenim. Ben buraya Emir Saadettin'in buyruğuyla dağlan çavdarları bir kılma gayesiyle geldim. Babamız da birkaç günlük yoldadır Aslan Hatun. Hoş gelmişsin. Sefalar getirmişsiniz. Lakin şunu bilesin. Çavdarların birliği bozulmamıştır. Ben obamın başında olduğu müddetçe birliğimiz payidardır. Maşallah yeğenim maşallah. Gördüm bahtiyar oldum. Sen üstüne düşen vazifeyi layıkıyla yapmışsın. Lakin gayrı iş çavdar kanından gelen bir ere düşmektedir. Halime, sen beni ne vakit cenge gözyaşlarından uğurlasan, yüreğim burada kalır. Uzatım işlemez olur. Başım dik, gönlüm mutmaindir Ertuğrul. Bilmez misin ki sevdalıyım. Özlerim, ağlarım, beklerim ama sabrederim. Gözyaşım sana yoldaş olsun. Sevdam sana kalkan olsun. Rabbim, Allah dağlar binmiştir sırtıma. Gayrı takatim kalmamıştır. Takatim kalmamıştır gayrı. Allah'ım, Allah'ım. Keşke beyimin yerine benim canım alaydın. Alaydın da beyimi kurtarmadın diye her gün ölmeyeydim. Şu küçük yavrunun acısını görmeyeydik az. Benim canım alaydın.
Senin yerinde bir başkası olsaydı şimdiye kadar öldürmüştüm. Bana pahalıya patladın Ertuğrul. Sana çok iyi baktım. Bunun bedelini alana kadar sen de ben de biraz sabredeceğiz. İstediğin karşılığını almaksa istediğinden fazlasını ben veririm sana. O köleleri de beni de bırakırsan istediğin altının fazlasını öderim. Merhametin gözlerimi yaşarttı Ertuğrul. Kendini değil de şu zavallı sefil kölecikleri düşünmen tüylerimi diken diken etti. Ama senin gücün bile benim istediğim altınları vermeye yetmez. Demek bana tuzak kuran adam çok zengin. Tahmin bile edemezsin. Bir imparator kadar mı? Bir emir kadar mı? Bir tekfur kadar mı? Çok konuştun Ertuğrul. Sabaha kadar cezalısın. Eğer usta durup benden af dilersen belki o zaman düşünürüm. Beni zincirleyerek usandıracağını mı sanırsın? Ne yapacaksın? Ha? Bu ağacı kökünden mi sökeceksin? Demir dağları eriten ataların torunlarıyız biz. Bizim karşımızda duracak hiçbir güç yoktur. Göreceğiz Ertuğrul. Göreceğiz. Bana bak Mahfuha. Dağlara bile kafa tutacak kadar gözü kara bu adamın. Deli bu deli. Ağaca zincirledik ama olur olmaz. Sakın gözün ondan ayırayım deme. Akdolgalı geliyor, Akdolgalı. Evimizin atı geliyor. Akdolgalı. Yiğidimin yoldaşı. Hayır, atların alnına nakşedilmiştir de. Adı gördü Peygamber Efendimiz. Sen de yaslı obamıza hayırla gelmiş olasın inşallah. Hayırla geldi ana. Umutla geldin inşallah. At yiğidin eşidir. Yiğidi ölen her at gibi Akdolgalımızın da o güzel kuyruğunu kesip yiğidinin mezar taşına bağlayalım. Bağlansın ona. Bağlansın. Akdolgal.
Hazretleri. Dündar Bey huzurunuza gelmekteler. Bu kadar çabuk beklemiyordum onu. Demek Ares iğneyi batırmış. Gelsin. Hoş gelmişsin Dündar Bey. Hoş bulduk Emir Hazretleri. Buyur otur hele. Hayrola? Canını sıkkın gördüm. Obada bir haller mi var? Ağabeyimin şehadetinden beri ağzımızın tadı kalmamıştır. Gün dünü aratık olmuştur. Hele ki pazarın ahvali. Pazarın ahvali benim de canımı sıkmaktadır. Pazara ne müşteri uğrar olmuş ne tüccar. Bilirsin sultanımız ticarete fevkalade ehemmiyet vermektedir. Bilirim. Bilirim Emir Hazretleri. İşlerimiz her geçen gün sarpa sarmakta. Bugün pazara tek Ares geldi. Allah Allah. Ne istermiş? Bu böyle gitmez dedi. Pazarı hakkıyla işleyecek bir amuliymiş. Almaya da kendi talip oldu. Ben de evvela sizinle istişare etmek istedim. Bak hele pazara talip oldu demek. Peki senin fikrin ne bu hususta? Evvela Obam'la da istişare etmem gerekecek. Tekfur Ares'e satılmasını kabul ederler mi bilmem. Lakin zararda diretmenin manası yoktur. Öyle ya da böyle pazarı satma niyetindeyim. İyi düşünmüşsün. Zarar ediyorsa satman lazım. Ney dediğim? Dar günde obası için keskin karar